Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav muab ib zaj me dab neeg uas yog tuaj ntawm ib tug me txiv tsev tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem rau saum huab saum cua no xwb. Tus me txiv tsev no nws kuj tham tuaj hais tias lub niag sij hawm twb dhau los ntau ntau lub xyoo lawm nkauj Hmoob. Nim no hnov koj lub moo niam kho kho siab txog yav ntuj puag thaum ub kuv thiab koj tseem yog hluas nkauj hluas nraug. Lub niag sij hawm no tos wb tsis sib tau los vim yog kuv txoj niag kev xaiv thiab kuv txoj niag kev ntshaw, es kuv thiaj li plam koj lawm es hnub no ho nco nco txog koj, es niam kho kho siab kawg es xyoo no thiaj li muab wb zaj me dab neeg sau tuaj mus piav pem los yog hais tias tham ua kev lom zem rau ib tsoom phooj ywg nrog mloog hais tias kuv yeej tseem nco nco koj kawg os nkauj Hmoob. Lub niag sij hawm no kwv yees li hais tias yog xyoo 2001 los yog hais tias 2002 no. Thaum no peb kuj yog hais tias sawv daws nyob rau pem tej toj siab, ces tej niam tej txiv lawv kuj ua liaj ua teb xwb, ces muab hais kiag los mus hais tias cov ntxhais no ces yeej tsis laib kawm ntaub kawm ntawv. Lawv kawm los lawv tsuas kawm txog hoob ib hoob ob tej, ces tej niam tej txiv kuj muab lawv rho mus ua liaj ua teb los yog hais tias muab lawv coj mus ua liaj ua teb. Lawv hais tias ib tug khaub ntxhais xwb ces kawm los yeej tsis tsav lawv lub neej. Ces lawv kuj muab nws coj mus ua liaj ua teb, lawv yog muab cov ntxhais coj mus ua liaj ua teb lawm. Ho peb cov tub ces feem coob no ces txawm tsis xav kawm ntawv los tej laus lawv yeej yuam qhi kom tuaj mus kawm ntawv tsam tsis txawj tsis ntse. Muab xav los yeej hlub hlub cov ntxhais thiab yeej tu tu siab kawg li thiab os. Cov ntxhais ces tej laus lawv niam muab yuam kiag rov qab mus ua liaj ua teb, tus xav xav kawm los yeej tsis tau kawm, ho tus ho tsis xav kawm los haj yam zoo, tab sis yus saib rau cov xav kawm ces yus yeej hlub hlub lawv kawg thiab na. Ces thaum no kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib leeg tub los yog hais tias yog tus tub hlob hlob kiag. Ces kuv cov muam no ces yeej zoo yam li kuv hais ntawd, lawv yeej kawm ntawv txog hoob ib hoob ob zom zaws, tej tug kuj tseem xav kawm tab sis cov laus lawv hais tias kom txhob kawm es yog ib tug ntxhais xwb es kawm los mus kawm tsav rau luag lub neej xwb, tsis los tsav rau tej laus lub neej. Ces lawv yeej tsis pom zoo kawm ntawv, ces kuv cov muam ces lawv yeej mus ua teb yuav luag txhua tus thiab. Muaj ib tug ces thiaj zoo yam nws hais thiaj tawv tawv ncauj ces nws thiaj li kawm thiab kawm ces thiaj li kawm kawm txog rau lawv hais tias hoob pos tsib, tab sis mas thaum no ces nws kuj ho yuav txiv lawm ces nws kuj ho tsis tau kawm lawm. Ces kuv kuj yog kuv niam nkawd tus tub hlob ces kuv txawm tsis xav kawm los yeej yuav tau tuaj mus kawm ntawv. Yus ces lam tuaj mus kawm ntawv tab sis mas twb tsis rau siab kiag, luag tej, yus tej muj tej phooj ywg lawv tau thib ib thib ob, yus ces tau thib 10 tawm los yus zoo zoo siab tas zej tas zog. Ces thaum no kuv tuaj kawm kawm ntawv, peb kuj tuaj lub nyuag zos toj siab ntawd tuaj rau ib lub nyuag nroog. Thaum no mas peb tej nyuag zej zog no ces nws tsuas muaj txog hoob tsib xwb na, muaj pos ib txog hoob tsib xwb ces thiaj li ho tsis muaj lawm ces peb thiaj li ho yuav tau ncaim tuaj mus kawm mos tub los yog hais tias mos pais rau lwm lub nroog lawm. Ces thaum no kuv kuj tuaj mus kawm ntawv, kuv tuaj kawm kawm ntawv rau ib lub nroog deb deb ces yeej tuaj lawm tsheej hli mam mus tsev los yog mam los tsev saib niam thiab txiv ib zaug xwb. Ces kuv twb tuaj kawm kawm ntawv, muab hais kiag hais tias kuv twb kawm txog hoob yim lawm. Ces thaum no peb kuj muaj xeem ntawv nyob rau hoob yim yog hoob caum xab ib xyoos thiab. Ces kuv kuj tuaj ntev ntev kuv mam rov qab ib zaug, kuv yeej tsis tshua mus pab kuv niam thiab kuv txiv lawv vim tias kuv niam lawv twb muab cov muam rho mus ua liaj ua teb lawm ces twb muaj cov muam lawm ces kuv yeej tsis tshua los mus. Yeej ib hlis tej thaum ob hlis kuv mam los ib zaug, tej thaum mas kuv niam lawv hlub hlub kuv mas lawv yeej tseem xa txhuv noj xa zaub noj tuaj txog rau kuv thiab. Ces peb los yeej hais kiag hais tias kev tsheb ces yeej deb deb xwb ces yeej yog hais tias mus ko taw Ho yog hais tias ho yuav mus tsheb no ces tseem mus ib txoj kev mus. Tiam sis txom txom nyem ces yus muab xav hais tias yog yus tseem mus txoj kev ntawd ces twb tag ib qho nyiaj lawm. Es yog yus mus txoj kev mus ko taw no ces ib nyuag chim xwb yus twb ho txog lawm thiab. Ces noj tshais tag nrho xwb ces yus yeej tuaj lawm. Ces thaum no kuv tuaj kawm kawm ntawv txog hoob yim li no, ces kuv kuj rov qab los mus tsev thaum yuav noj peb caug. Ces kuv los pov pov pob ncig tej nyuag zej zog nyob ze ntawm peb ib cheeb tsam zos no. Ces kuv los pov pob txog rau lub zos uas nyob ze ze peb kiag xwb, ces kuv kuj pom ib tug hluas nkauj loj siab ntshua zoo nkauj tas zog. Cov hluas nkauj niam xab maim niam no los yog thaum ntawd ces yeej tseem tsis tau muaj qhaub peb nthav ntau na, ces zoo nkauj li no ces yeej yog zoo nkauj tshaj plaws lawm. Tab sis nyob li ntawm nws tus kheej no ces kuj kawm ntawv txog hoob ob xwb, ces cov laus lawv kuj kom mus ua liaj ua teb, vim cov kwv yau lawv los coob coob thiab, ces nws tus niam laus los yuav txiv lawm, ces nws thiaj li tau rov qab mus ua liaj ua teb na. Nws mus ua liaj ua teb pab nws niam thiab nws txiv lawv. Ces thaum no kuv kuj los pom nws, kuv kuj nyiam nyiam nws tas zog, nws kuj hais lus zoo zoo, nws kuj hais lus luag ntxhi, muaj ob tug kab lias thiab. Nws ntxim hlub tas zog, ces kuv thiaj li los tham nws. Ces kuv tham tham nws, ces wb yeej yog hluas nkauj hluas nraug kuj ua zoo. Wb los pom pob tau plaub tsib hnub ntawd xwb los wb cia li sib sib nyiam lawm. Ces kuv kuj yuav rov qab tuaj kawm ntawv los nws kuj hais zoo rau kuv xwb thiab, nws kuj hais tias tuaj mus kawm ntawv es txhob ua siab coob coob, vim nws yog ib tug ntxhais ua liaj ua teb xwb ces nws tsis xav tham ib tug hluas nraug los yog kom ib tug hluas nraug es muaj coob coob tus hluas nkauj es nws mob mob siab. Kuv kuj hais rau nws hais tias ua li ntawd mas kuv mus kawm ntawv kuv mam li tsis tham, ho koj nyob los koj ua siab ncaj ua siab zoo rau kuv, es tsis txhob tham tham Hmoob thiab. Kuv tus hluas nkauj no kuj yog ib tug hluas nkauj mloog mloog lus thiab, yus hais li cas nws kuj yuav li ntawd. Ces thaum no ces kuv kuj rov qab los tsev, ces txog sij hawm kawm ntawv ces kuv nrog kuv cov phooj ywg lawv rov qab tuaj kawm ntawv lawm. Ces thaum no kuv kuj nco nco kuv tus hluas nkauj, kuv txawm tsis los los kuv muaj tej phooj ywg tej lawv los tsev ces kuv yeej sau ntawv los tsis tseg rau kuv tus hluas nkauj li. Ces kuv tus hluas nkauj los nws kuj paub ntawv Hmoob ua dog ua dig thiab, ces nws yeej sau sau ntawv tuaj rau kuv. Ces wb txoj kev sib hlub ces nyob hauv daim ntawv wb mam nim tham zoo zoo, koj los nco kuv, kuv los nco koj. Ces thaum no kuv kuj kawm ntawv tag hoob mos peb los yog hoob yim no lawm thiab. Ces peb kuj xeem tag lawm thiab ces kuv kuj ho rov qab los vaj los tsev los tos seb xeem puas laib. Es xyoo tshiab yog hais tias kawm qhov no ces kuj kawm, yog tsis kawm no ces ho yuav nyaib los yog yuav tshem qhov chaw no mus kawm rau qhov tshiab. Ces kuv kuj los tsev, kuv yeej nco nco nws thiab, ces kuv yeej mus nrog nws nyob lawm ob peb hnub, mus pab lawv ua liaj ua teb. Nws niam thiab nws txiv los lawv yeej paub peb cuab yim neej zoo zoo, ces lawv yeej tsis txwv tsis txiav. Ho kuv niam lawv los lawv yeej hais tias yog yuav yuav ib tug nyab ces kom yuav tus nquag nquag thiab tej tej li, es los thiaj los tsav tau yus lub neej los yog los ua tau yus ib tug niam tsev. Ces kuv niam lawv yeej pom pom zoo kuv tham thiab ces kuv kuj tham tham nws. Ces wb niam ua nkauj ua nraug tsis muaj pes tsawg hnub tsis muaj pes tsawg hmo, ces kuv twb yuav rov qab tuaj saib kuv tej nyuag ntaub ntawv los yog hais tias tuaj saib nram chaw no seb kuv xeem puas tau. Ces kuv kuj los nrog nws nyob nyob tau ob nyuag lub hlis xwb ces zoo li sai sai rau wb kawg nkaus. Tej thaum mas wb mus liaj mus teb los zem ntws kuv twb tsis nco xav tias kuv yuav tuaj kawm ntawv, tab sis kuv yog kuv txiv nkawd tus tub hlob xwb ces nkawd yuav kom kuv tuaj kawm ntawv es txhob maj maj yuav nyab no ces kuv thiaj li mus tham nws tso rau ntawd xwb thiaj tsis tau yuav. Ces thaum no wb kuj ua hluas nkauj hluas nraug li no, txog sij hawm ces kuv kuj rov qab tuaj lawm thiab. Ces kuv tuaj saib ces kuv kuj xeem laib lawm thiab lauj. Ces kuv txiv kuj hais tias tsis muaj nyiaj mus kawm rau lwm qhov ces Lawv tiag tuaj mus ko taw es lam tuaj kawm lub tsev kawm ntawv no dua. Los thaum no yus paub yus tus hluas nkauj lawm thiab ces yus kuj tsis xav tuaj mus lawm thiab yus kuj xav hais tias kav liam cia kawm ze no, tej thaum yus thiaj mus tsev tau mus pab yus tus hluas nkauj lawm. Yog hais tias yus ho tsis mus nram vaj nram tsev no los yuav mus pab yus tus hluas nkauj ua liaj ua teb. Vim kuv tus hluas nkauj no, no ces lawv nyob lub zos pem toj no. Peb kuj yog nyob lub zos dhau lawv nram hav, kuj yog dhau ob lub zos kiag los yog thiab. Ces tej thaum ces kuv los txog pem no ces kuv yeej tsis mus tsev, kuv yeej los nrog kuv tus hluas nkauj lawv nyob zoo ib yam lawv ib tug tub li. Ces kuv kuj lam rov qab kawm ntawv toj rau hoob cuaj nyob rau peb lub tsev kawm ntawv no dua. Ces tshuav ob xyoos lawm xwb kuv kuj kawm yuav tag thiab. Ces kuv kuj los nrog nws nyob, kuv kuj kawm ntawv thiab los nrog nws nyob pem lawv vaj lawv tsev no, kuv kuj tsis tshua los tsev. Tiam sis kuv yeej nco nco nws ces kuv yeej los saib nws tas li, los yuav luag txhua as thiv li, rau qhov tias thaum kuv kawm hoob cuaj no, no ces nws tsis yog caum xab lawm. Ces kuv yeej los yuav luag txhua as thiv saib nws. Ces muaj ib zaug kuv kawm ntawv lawm ces kuv kuj los mus tsev. Kuv hais tias kuv los mus tsev no, tab sis kuv los txog ntawm lawv ces kuv los nrog nws tham tham, ces nws kuj hais rau kuv tias lig lig lawm es kom pw. Ces nws kuj nrhiav chaw rau kuv pw thiab, ces tag kis ces kuv kuj ho tsis los tsev. Ces lawv kuj muaj ib daim niag teb nyob rau txoj kev mus rau peb lub chaw kawm ntawv los yog peb txoj kev mus kawm ntawv. Ces nws niam thiab nws txiv lawv kuj mus ua daim teb ntawd lawm. Ces nws kuj hais tias nws yuav rov qab mus ua daim teb ntawd. Es ib chim tsaus ntuj ces nws niam thiab nws txiv lawv los es nws niam thiab nws txiv yuav mus pem lawv tus dab laug, es yuav cia nws pw nram teb, vim nram teb ces lawv kuj tso ob peb tug npua thiab ob peb tug qaib. Ces ntshe nws yuav mus pw nrad lawm es yog kuv los mus tsev no ces kom kuv los es hnub twg kuv tuaj no ces kuv mus saib nws tom teb. Vim txoj niag kev ntawd mus rau tom lawv cov teb no ces kuj tsis tshuav deb lawm thiab, mus thaj tsam li 30 nas this los yog tias 20 tawm nas this ces kuj mus txog lawm. Ces kuv kuj xav xav ces kuv hais tias yog li ntawd ces kuv mus nram tsev los yog hais tias kuv mus nqa ib qho txhuv noj thiab mus kom kuv niam lawv muab me ntsis nyiaj rau kuv, ib chim kuv mam li tuaj ua koj luag pw. Ces nws kuj hais tias koj txhob tuaj, koj tuaj tsam ntsis ces kuv niam lawv paub thiab lawv cem cem koj thiab lawv tsis pub wb pw ua ke os. Ces kuv kuj hais tias ab, kuv niam nrog koj pw cas na, kuv tuaj ua koj luag xwb os. Ces thaum no ces kuv kuj los tsev lawm thiab ces nws kuj mus nram teb lawm. Tab sis kuv los txog tsev no ces kuv niam lawv kuj ho tsis nyob lawm thiab ces kuv tseem lawv kuv niam lawv qab mus puag tom teb. Ces kuv mus nrog kuv niam lawv ua ua teb twb yuav tsaus ntuj ces kuv hais rau kuv niam tias, niam, hmo no kuv yuav mus tham kuv tus hluas nkauj es tag kis kuv yuav mus kawm ntawv lawm, es kuv mus ua ntej hmo no rau pem kuv tus hluas nkauj lawm. Ces thaum no ces kuv niam kuj hais tias los los kuv los kuv. Ces kuv thiaj li los lawm thiab lauj. Kuv los kuv niam kuj muab tau ib qho nyiaj rau kuv thiab kuv tus muam kuj ntim tau ib qho txhuv rau kuv ces kuv thiaj li ev rov qab tuaj mus lawm. Ces kuv tuaj mus, kuv tuaj txog pem lawv zos no, ces tab tom nws niam thiab nws txiv nkawd los teb los txog. Ces nws niam thiab nws txiv hais tias nws mus pw teb lawm, nws twb tsis nyob tsev lawm. Ces kuv kuj hais tias kav liam mas, yog tsis nyob lawm ces kav liam, twb tsaus ntuj thiab ces kuv mus pw tim kuv tus npawg lawm, es tag kis ces wb mam mus kawm ntawv lawm xwb. Tab sis qhov tiag tiag ces nws twb qhia rau kuv, ces kuv twb npaj lawv nws qab mus rau tom teb lawm. Ces thaum no ces sij hawm nws twb yog 6 moos kiag lawm ces kuv mus qhov ntawd rau nram lawv teb mas kuv khiav tas zog vim rau qhov tias nws kuj muaj qhov kev nce toj, kuj muaj kev nqis hav thiab, ces yus ev yus qhov txhuv yus khiav mus ntsib yus tus hluas nkauj mas yus yeej tsis nco qab hais tias tsam sab yus li. Ces thaum no kuv kuj mus txog ces nws tab tom ua hmo noj. Ces nws ntshai kuv thiab nws kuj hais rau kuv tias kuv yog leej twg, ces kuv hais tias yog kuv xwb. Ces nws tias koj tuaj dab tsi? Ces thaum no ces kuj tshuav nws thiab nws ob tug me nyuam nus. Ces kuv kuj hais tias kuv tuaj ua nej luag ib yam li kuv hais rau koj. Ces zoo ib yam li kuv mus txog lawm thiab nws kuj ib nyuag tau luag zog ces nws kuj rov qab nrhiav hmo rau wb noj dua. Ces wb noj hmo tag wb nyob nyob tham tham nws ob tug kwv yau kuj tsaug zog lawm. Ces hmo no yog thawj thawj hmo uas kuv tau nws thiab nws tau kuv. Ces wb txoj niag kev hlub nim sov siab hlo, yam kaj siab lug, wb twb tsis nco hais tias tsam muaj leej twg pom los yog hais tias tsam nws ob tug nus hnov li. Thaum no yus tau nws lawm thiab mas yus haj yam nco nws thiab nws los nws haj yam nco yus tuaj. Ces wb txoj kev hlub tsuas muaj loj zuj zus, tab sis nws yog ib tug neeg tsis kawm ntaub kawm ntawv, ces thaum no yus yog tus neeg xub xub rhuav tshem nws los yog yus yog tus xub xub tau nws thiab nws yog tus xub xub tau yus. Ces ob leeg haj yam sib nco, wb kev hlub ces yeej nyob puv npo xwb. Tab sis vim yog kuv siab hlob xwb os, thaum no kuv tau nws tag ces kuv kuj hais tias tau ib zaug dhau ib zaug, ces kuv tej phooj ywg lawv kuj hais rau kuv hais tias kom tham hluas nkauj coob coob es thiaj li paub. Thiab kuv tus hluas nkauj no nws twb tsis kawm ntawv, es yog yus kawm tag yus yuav ib tug poj niam ces kom yuav tej tug kom txawj ntse. Thaum no kuv muab tig los xav xav yeej yog ib yam lawv hais thiab, cas tej hluas nkauj es lawv tuaj kawm ntawv, lawv nim ua zoo nkauj cob xub ntxiag, ho kuv tus hluas nkauj es nim niaj hnub mus ua teb es ntsej muag yeej zoo zoo nkauj thiab los cas nim hnav khaub hlab hnyo xwb. Ces thaum no yus tau nws tag lawm ces yus txoj niag kev xav cia li hloov cia li txawv ntawm nws. Ces tej thaum kuv kuj kawm ntawv kuv kuj los saib nws thiab, tej thaum kuv kuj tsis los, tej thaum kuv kuj tuaj tau ib lub hlis kuv mam rov qab los ib zaug. Mas nws nco nco kuv kawg na, nws nco nco kuv ces nws kuj quaj quaj, nws kuj hais rau kuv hais tias koj mus lawm es koj tsis paub hais tias kuv nco koj li. Ua cas thaum koj tsis tau kuv es koj nim los yuav luag txhua as thiv, tab sis thaum koj tau kuv tag es koj mus lawm plaub qab ntais es koj ho tsis tuaj. Thaum no kuv kuj hais rau nws hais tias twb yog peb yuav kuaj kas es ntaub ntawv ntau ntau es kuv thiaj li tsis los xwb. Es koj ua siab loj mas kuv mus los kuv yeej tsis ua siab dub rau koj. Tab sis thaum no yus lub ncauj lam hais xwb, yus txoj niag kev xav ces nws yeej hloov lawm. Vim rau qhov nws yog tus neeg ua liaj ua teb, niaj hnub mus ua liaj ua teb, ceb muag zeb zees, hnav khaub khaub hlab xwb. Ho nyob li ntawm yus mus kawm ntawv ces yus niam thiab yus txiv lawv hlub hlub yus ces yus kuj hnav niag cob xub ntxiag ua zoo nraug tas li. Ces yus pheej mus xav pom cov niag hluas nkauj ua zoo zoo nkauj cob xub ntxiag tuaj kawm ntaub kawm ntawv. Ces kuv kuj los tham nws zaum no los nws txoj niag kev hlub nws yeej tseem muab pub yus puv npo li qub. Yus tau nws li cas ces yus mus rov qab mus los txog los yus txoj niag kev hlub thiab nws yeej tseem zoo li qub tos yus tas li. Mas nws nco nco kuv tas zog na, tej thaum ces kuv twb hais tias kuv yuav los mus los nws yeej hais tias kom kuv nrog nws nyob ib chim tso. Ces thaum no zoo nkaus li yus ho muaj lub niag siab xav txawv lawm ces yus tsis tshua kam nrog nws nyob. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias kuv mus zaum no es tej zaum ntshe kuv yuav mus ntev kuv mam rov qab los. Ces thaum no kuv kuj ncaim nws tuaj lawm na, nws yeej quaj quaj kawg, nws yeej hais rau kuv hais tias koj mus koj txawm yuav mus ntev npaum cas los koj txhob ua siab dub rau kuv xwb. Ces thaum no kuv rov qab tuaj ces kuv yeej tsis tshua los mus tsev lawm, kuv niam lawv los lawv yeej hais tias deb deb ces laj laj los lawv mam li xa txhuv noj tuaj xwb. Ces tej thaum ces kuv niam lawv kuj mam xa puag tom peb lub zos tawm tuaj rau kev tsheb ces lawv mam li xa tuaj raws tsheb rau kuv. Ces tej thaum kuv kuj mus nyob txog ob lub hlis tej ces kuv pheej hais rau nws hais tias kuv yuav mus ua dag ua zog, nws sau ntawv tuaj ces kuv pheej teb li ntawd, vim yus txom txom nyem ces yus yuav mus ua dag ua zog es tsis khoom los kom nws txhob xav li cas. Ces nws kuj rau rau siab khwv nyiaj khwv nyiaj, tej thaum mas nws kuj xa nyiaj tuaj rau yus. Ces yus ho tau tau nyiaj thiab, yus niam yus txiv los ho muab muab nyiaj rau yus thiab, ces yus ho tau nyiaj coj mus yuav khaub ncaws hnav ua cob xub ntxiag ua zoo nraug ntxiag. Ces thaum no kuv kawm kiag nyob rau hoob cuaj no ces kuv tig hlo tham hluas nkauj, kuv tham kuv tus hluas nkauj ntawd tau ib xyoos ntau. Ces kuv tig hlo tham hluas nkauj, tus hluas nkauj zoo li cas los kuv cia li tham tag nrho. Vim rau qhov thaum no yus yeej xav lawm hais tias yus tus hluas nkauj pem toj siab ces cia yus tham yus yuav. Ho cov hluas nkauj nyob rau hauv tej lub nroog los yog tej lub zos yus tuaj kawm ntawv no, ces yus yeej meem tham yeej meem lees kom txhua, eb sim kom tag luag tej ntxhais seb tus twg yuav zoo, tus twg yuav haib dua yus tus hluas nkauj pem zos. Ces thaum no yus lub niag siab pib fav pib coj txawv, ces yus pib mus muab luag tej ntxhais tham. Yus pib tham luag tej ntxhais, yus tham kiag ib ob hmo ces yus yeej tau luag lub cev tag li lawm. Ces kuv tham thiab tham ces cas zoo li kuv tus hluas nkauj nyob pem zos los ho tsis paub ntaub paub ntawv thiab, los yog kuv tus hluas nkauj pem toj siab ces nws kuj ho tsis paub ntaub paub ntawv pes tsawg. Hais kiag hais tias cov nyiaj xwb ces nws tsuas paub suav 1 tuaj mus txog 10 xwb. Ces dhau ntawd tod no ces nws twb tsis paub suav lawm, ho daim nyiaj loj no ces nws twb tsis paub. Muaj tej thaum es nws muab nyiaj rau yus es nws tseem nug yus hais tias daim nyiaj no yog nyiaj dab tsi, es yus qhia qhia nws tias daim nyiaj no yog nyiaj 10 phav, nyiaj 5 phav, nyiaj 500, nyiaj 1 phav rau nws xwb. Ces zoo li yus mus pom cov hluas nkauj nyob rau hauv nroog no, ces lawv tsawv daim twg los zoo nkaus lawv paub, ua daim twg los zoo nkaus li lawv cia li ua lawv lawm li. Ces kuv lub niag siab txawm txawv hlo, ho kuv txawm xav tau hais tias, ab, yog kuv yuav niag pem toj siab ntshe kuv lub neej yuav txom nyem, es ntshe kuv yuav lam ua ib siab muab tus pem tso tseg es kuv tham cov niag hluas nkauj nyob hauv nroog no kom ua lag ua luam los nws txawj ua, ho nws ua dab tsi los nws ua tau, vim hais tias nyiaj los nws paub. Ces thaum no kuv kuj pib tham hluas nkauj hauv no muaj tug zuj zus tuaj lawm. Ces kuv thiaj los tham tau ib tug hluas nkauj uas yog nkauj Hmoob Thoj. Ces nws yog ib tug ntxhais ntse ntsuav thiab nws niam thiab nws txiv lawv kuj tso nws kawm ntawv, nws kuj yog ib tug neeg keej thiab. Nws kuj yog ib tug ntxhais ntse ntsuav, ua dab tsi los kuj yog dab tsi thiab. Nws kuj txawj ua me ntsis lag luam pab rau nws tus kheej kawm ntawv. Ces kuv los paub rau tus hluas nkauj no, no ces zoo li kuv txawm nyiam nyiam nws lawm ces kuv txawm muab kuv tus hluas nkauj pem toj siab tso tseg zuj zus. Tej thaum mas nws no sau ntawv tuaj rau yus mas nws quaj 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 quaj, nws daim ntawv tuaj txog yus mas ntub tag mas yus tseem sau rov qab los rau nws hais tias, koj ruam los cas koj yuav mus quaj luaj na? Twb tsis paub ntawv Hmoob zoo thiab, txhob sau ntawv tuaj thiab los txog caij los luag yeej paub los kawg mas. Kuv tseem muab nws sau teb nws cem cem nws rov qab xwb. Ces thaum no nws sau tsawg tsab ntawv tuaj los zoo li kuv muaj niag hluas nkauj Hmoob Thoj no zoo zuj zus tuaj lawm. Ces kuv txawm cia li muab nws hnov qab zuj zus, nws sau ntawv tuaj los kuv tsis tshua teb. Ces tej thaum nws thiaj li txhob txwm tuaj kiag kom txog nram yus lub chaw kawm ntawv. Vim rau qhov peb lub chaw kawm ntawv no, no ces lawv yeej muaj ib lub tab laj thiab lawv yog lawv muaj ib lub khw, es cov neeg lawv yeej nquag tuaj yuav khoom los yog yuav nyuag roj noj ntses noj tej lawv mam rov qab thiab. Ces thaum no nws kuj txiav txim siab tuaj kom txog rau peb lub nroog no los yog kuv lub chaw kawm ntawv thiab. Ces nws tuaj ces nws thiab nws cov viv ncaus lawv kuj ua ke tuaj. Ces thaum no lawv tuaj ces peb kuj tseem tab tom pais nrhiav zaub noj los mus ces peb ho los ntsib lawv ntawm kev. Ces wb thiaj li tau ua ke mus, nws tham tham mas nws hais rau kuv tias nws nco nco kuv tas zog, puas yog hais tias kuv tau nws lub cev tag es kuv saib tsis taus nws es kuv thiaj ua li no. Thaum no mas kuv muaj kuv ib tug hluas nkauj lawm thiab kuv tsis xav kom nws hais dab tsi ntau ntau kom meem txom kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias hluas nkauj kuv yeej tsis muaj, tab sis kuv yog tus neeg kawm ntawv, koj yog tus neeg ua liaj ua teb, es koj yuav tsum nkag siab hais tias kuv kawm ntaub kawm ntawv es nws nyuaj thiab nws zoo li cas. Es koj ua liaj ua teb xwb es koj ua siab ntev. Yog hais tias koj ntev tsis tau peb cov tub kawm no no ces koj pom leej twg los kav liam koj mus koj. Thaum no kuv hais li no rau nws, nws quaj quaj, nws hais rau kuv hais tias ua cas koj yuav hais lo lus koj rau kuv, es koj tsis hais 30 hnub nram ntej es koj tsis tau tau kuv lub cev, hnub no koj tau tag es koj ho hais li koj. Ces thaum no yus niam tsab niag muaj muaj plhus ces yus yeej hais rau nws kom nws tag nrho lus xwb. Ces nws kuj quaj quaj rau kuv thiab, ces nws cov phooj ywg kuj hais rau nws hais tias lawv tuaj tab laj xwb es kom nws tsis txhob quaj quaj, los yog lawv tuaj mus kav kiab kav khw xwb, kom nws tsis txhob quaj quaj es txaj txaj muag rau Hmoob. Thaum no mas kuv ntsia nws yeej quaj heev na, tab sis zoo nkaus kuv muaj niag hluas nkauj Hmoob Thoj no lawm ces kuv tseem tsis tshua khem nws pes tsawg lawm. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias kom nws txhob quaj quaj es nws kav tsij mus so ntawm lawv cov neeg txheeb ze, es ib chim tsaus ntuj es kuv mam li mus cuag nws. Ces hmo no kuv los ces kuv twb mus nrog kuv tus hluas nkauj Hmoob Thoj nyob nyob txaus, tham tham txaus ces kuv mam li mus. Ces kuv mus txog tom nws ces lub sij hawm twb yog 10 moos kiag lawm. Ces kuv mus nrog nws nyob ces nws yeej taij kuv txoj kev hlub li yav tag los li kuv taij nws thiab. Tab sis kuv hais rau nws hais tias nws tuaj ua qhua xwb es kom nws kav tsij mus tsev, mus txog vaj txog tsev es wb kev hlub yeej tseem nyob li qub ces mam muab rau nws. Ces nws kuj tu tu siab thiab nws kuj tsis hais dab tsi ntau, nws tsuas hais li no, nws ntsia ntsia kuv tag xwb, thiab nws yeej paub hais tias kuv coj txawv lawm deb heev lawm. Ces thaum no kuv nrog nws nyob nyaj muaj li 30 nas this ces kuv hais tias lig lig lawm es kuv yuav rov qab los pw. Ces thaum kuv mus txog ces nws yeej nug hais tias cas kuv tuaj lig ua luaj los kuv yeej teb nws hais tias kuv tseem saib ntawv. Ces kuv cia li rov qab los, ces kuv los pw, kuv los xav ib hmos tab sis kuv xav npaum cas los kuv xav hais tias nws yog tus neeg tsis txawj tsis ntse, neeg ua liaj ua teb xwb es kav liam, es kuv ua ib siab es kuv txhob ua kom nws nco kuv lawm, es kuv cia nws mus raws li nws txoj kev xav es nws mus yuav tus neeg nws xaiv lawm yav tom ntej. Ho nyob li ntawm kuv no ces yeej zoo ib yam tej phooj ywg hais, yus twb kawm ntawv siab siab es yus twb ho tsis tham ib tug kom txawj ntse, yus ho mus tham tus neeg ua liaj ua teb li no ces zoo nkaus tsis tshua raug rau yus heev los yog hais tias tsis tshua paub nyiaj pes tsawg thiab ces kav liam es los tham tus no ces yuav tus no. Ces tag kis kaj ntug ces nws sau tau ib daim ntawv muab rau nws cov viv ncaus muab rau kuv. Ces lawv kuj yuav khoom tag ces lawv kuj rov qab lawm thiab na. Lawv yuav khoom ces lawv kuj rov qab mus ntxov ntxov vim tias tshav kub kub. Ces thaum no ces nws rov qab lawm ces kuv saib nws tsab ntawv nws yeej quaj quaj kawg nkaus. Nws yeej nug kuv hais tias ua kuv puas tseem hlub nws lawm, yog hais tias kuv tsis hlub los kom kuv hais kiag xwb. Tab sis thaum no yus muaj yus ib tug lawm ces yus kuj tsis teb nws li cas li thiab. Ces kuv kuj tham tham kuv tus hluas nkauj Hmoob Thoj no, kuv tus hluas nkauj Hmoob Thoj no yeej ua zoo zoo rau kuv kawg. Tab sis nyob li ntawm kuv cov nyiaj no ces nws yeej hais rau kuv hais tias ib tsam muab rau kuv khaws cia ces kuv tham tham hluas nkauj, es kuv niam lawv muab pes tsawg tuaj ces kom muab rau nws khaws cia rau nws kuv kawm ntawv. Ces thaum no kuv kuj kawm tag hoob 9 yuav toj rau hoob 10 lawm thiab, ces kuv tus hluas nkauj no ces yeej kawm ntawv ua ntej ib hoob kuv lawm. Ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov nws yog ib tug neeg es tham hluas nraug los tsis tham, tab sis nws ua zoo rau kuv tas zog ces kuv tseem ntseeg nws siab. Ces kuv tej nyiaj kuv niam lawv xa tuaj, kuv tus hluas nkauj xa tuaj los kuv yeej muab tag nrho rau nws khaws cia. Ces wb yeej sib tham zoo zoo, yeej hais kiag hais tias kuv tus hluas nkauj no ces kuv mus tham thawj thawj hmo xwb, ces kuv yeej tau nws lub cev nkauj xwb vim hais tias yus twb hla ntau tus hluas nkauj lub xub ntiag los lawm. Ces nws ces kuv mus thawj thawj hmo xwb ces nws yeej qawm lawv lias kuv, ho nws yeej hnia ntshaw ntshis. Ces kuv yeej tau nws lub cev nkauj xwb, tiam sis kuj tsis zoo li yus tus hluas nkauj uas nyob pem toj siab. Tab sis nws yog ib tug neeg yuav yuav yus siab tas zog, ces yus cia li qaug quav los yus cia li qaug hlub rau nws. Ces yus thiaj li tsis nco qab txog yus tus hluas nkauj nyob rau pem toj siab lawm. Ces thaum no wb sib sib tham ces kuv niag hluas nkauj Hmoob Thoj no cia li muaj me nyuam. Ces xyov nws nrog nws pes tsawg leej pes tsawg tus pw, ces cia li ho muaj me nyuam, ces nws niam lawv cia li hais tias kom kuv yuav nws. Ces kuv los zoo li kuv thiab kuv nyiam nyiam ces kuv thiaj li hais tias yuav los yuav, yog twb muaj lawm ces yuav. Ces thaum no kuv cia li ua ib siab muab kuv tus hluas nkauj nyob pem toj siab ruam ruam quaj quaj taug cia rau pem toj siab es kuv cia li tsis lees paub nws li. Ces ua cas kuv niag hluas nkauj pem toj siab los xyov yog wb pw tsis zoo sij hawm los xyov yog li cas, cas wb twb muaj kev niam txiv ua ke, tab sis ua cas nws ho tsis muaj me nyuam li, es tus no no ces ho muaj me nyuam. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias li cas los kuv twb nyiam tus neeg txawj ntse, ces cia kuv yuav tus no. Ces kuv cia li muab nws coj los tsev na, kuv cia li muab nws coj los tsev ces wb twb los, hmo ntawd ces wb los pw tom kuv hoob ib hmo ces tag kis ces wb mam li sib coj sawv ntxov los mus tsev. Ces thaum wb los mus tsev ces kuv yeej ntshai tsam lawv tuaj teb es lawv tuaj pom wb ces wb los mus tsev ces wb yeej khiav nkaum txhua txhua qhov. Muaj cov neeg tham tuaj mus liaj mus teb ces wb yeej nkaum lawv tuaj mus dhau lawm wb mam li tawm los mus. Ces wb yeej ua li no, ces wb los txog tsev ces twb yuav tsaus ntuj. Ces kuv txiv lawv los teb los txog ces kuv hais kuv txiv hais tias kuv txhaum plaub lawm es kuv yuav yuav poj niam. Kuv txiv kuj hais tias txhaum lawm ces yuav xwb. Kuv niam thiab kuv txiv los kuj tsis cem, tab sis kuv niam kuj nug kuv ib los hais tias me tub, es koj twb tham ib tug phauj lawv pem tus ntxhais, es koj ho tsis yuav nws es koj ho yuav tus koj los? Ces kuv teb rau kuv niam hais tias niam, tus pem ces kuv tham ua si xwb, tus no yog tus kuv xaiv thiab tus no yog tus kuv nyiam. Vim rau qhov hais tias tus pem ces nws tsuas paub nyiaj mus txog 10 xwb, dhau ntawd tod ces nws twb tsis paub lawm. Es tus no ces nws ho paub thiab tej zaum ua lag ua luam tej los nws ho yuav ua tau, es kuv thiaj li txiav txim siab yuav tus no lawm. Thiab tus no yog tus muaj me nyuam ces kuv yuav tus no. Ho tus pem ces nws tseem yog hluas nkauj es kav liam cia nws mus nws. Ces kuv niam kuj hais rau kuv hais tias me tub, koj tsis nyiam lawv tus ntxhais es koj muab lawv tus ntxhais khi cia tos koj ua dab tsi, twb muaj Hmoob coob coob leej ntau ntau tus tuaj nyiam nyiam nws, tab sis vim nws tos koj ib leeg xwb es koj ua dab tsi li no? Ces kuv kuj hais rau kuv niam tias niam, koj txhob hais ntau ntau, ib tsam koj tus nyab khiav ces koj yuav nyuaj siab. Ces kuv niam thiab kuv txiv kuj muab wb lwm qaib tag rau hauv tsev. Ces twb tau ob peb hnub tom qab ces kuv tus npawg lawv los tsev, ces kuv tus npawg mam los qhia rau kuv tus hluas nkauj hais tias koj tus hluas nraug twb txhaum plaub es yuav poj niam lawm. Qhov nws tuaj nrog peb kawm ntawv nws tsis tshua los tsev los txij ntua thaum nws los nrog koj nyob los nrog koj pw nam teb tag, ces nws cia li ua ib siab zuj zus ntawm koj los nws hais tias koj tsis txawj tsis ntse, koj tsis txawj tu koj tus kheej, es koj dub dub tawv thiab koj khaub hlab tas zej tas zog es nws tuaj pom cov nyob hauv nroog, es nws cia li nyiam cov hauv vim cov hauv ces luag kawm ntaub kawm ntawv luag txawj luag ntse. Es nyob li ntawm koj ces koj tsuas paub hais tias noj mov tag es mus liaj mus teb, es nws thiaj li ua ib siab txiav txim siab hlo mus tham nws tus poj niam no, ces nws thiaj li yuav lawm. Thaum no kuv tus hluas nkauj ntawd nws yeej quaj quaj kawg li thiab na, nws yeej quaj quaj, nws yeej hais tias nws yuav sau nra los yog kuv tus niam yau. Tab sis nws niam thiab nws txiv kuj hais tias kom txhob tu siab, tej zaum ntshe luag tsuas tham yus ua si xwb es luag yeej tsis yuav yus es luag thiaj mus yuav tus neeg txawj ntse lawm, es lawv tus me ntxhais ruam ruam es kom nyob es muaj tus tshiab ces mam yuav. Ces kuj dhau ntawd los kuv kuj muab rooj tshoob no los yog kuv rooj tshoob no kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj ua tiav. Ces kuv tus poj niam kuj los nrog peb nyob tab sis nws hais tias nws tsis ua liaj ua teb, nws li nws nyob rau nram nws niam lawv ces nws yeej muag zaub muag ub muag no txhawm rau nws lub neej kawm ntaub kawm ntawv xwb. Es yog kuv kam no ces kom wb mus nyob nrad, tab sis kuv niam thiab kuv txiv kuj tsis kam na, vim rau qhov wb yog kuv niam thiab kuv txiv tus me tub hlob thiab tus nyab hlob xwb. Ces ob tug laus kuj tsis kam ces wb kuj tsis laib mus. Ces nws lam los nrog kuv nyob xwb los nws yeej tsis pab kuv ua liaj ua teb, tsis pab kuv niam thiab kuv txiv lawv li. Thaum twg nws yuav yuav nyiaj ces nws yuav ua kom tau nyiaj xwb, nws yuav mus qhov twg ces nws yuav mus xwb. Ces thaum no kuv niam kuj hais rau kuv hais tias yog nyab ua npaum no lawm ces neb yuav mus nyob nrad los neb mus neb, es neb mus rau rau siab khwv, tseem tshuav tej yau es yuav pab tej yau. Ces thaum no kuv niag poj niam wb thiaj li rov qab tuaj mus nrog neej tsa nyob, ces kuv niag poj niam niaj hnub mus muag zaub, ces kuv ces niaj hnub mus ua dag ua zog. Thaum no yus tsis muaj hauj lwm ua ces yus tuaj mus ua dag ua zog. Ces kuv kuj tuaj nyob nyob li no, ua cas muaj ib hnub kuv pom kuv tus hluas nkauj, tus qub hluas nkauj, nrog ib tug txiv neej siab ntshua zoo nraug ntxiag los ib vuag ntawm kuv dhau plaws. Kuv ntsia ntsia, kuv xav hais tias yog leej twg, yog kuv tus hluas nkauj lawm tiag, tab sis nws ho nrog leej twg. Thaum no kuv rov qab pom nws kuj ua rau kuv lub niag siab mob ib niag zaj. Tab sis kuv kuj xav lawm hais tias kav liam, kuv twb yog tus tsis xaiv nws es nws twb tu tu siab lawm, es cia nws mus nws. Ces hnub ntawd kuv kuj pom li ntawd xwb, kuv kuj xav lawm hais tias kheev lawm tag kis kuv rov qab ntsib koj dua me qub hluas nkauj, es koj lub niag neej kuv niam muab koj rhuav tshem tag es leej twg los lees txais koj. Ces thaum no kuv kuj rov qab los vaj los tsev, ua hauj lwm tsaus ntuj ces kuv kuj los vaj los tsev. Tab sis kuv tus poj niam no ces nws muag li no xwb ces nws kuj muag thaum sawv ntxov, yav tsaus ntuj ces nws kuj los nyob hauv tsev ua khwv khwv ua zoo zoo nkauj. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias wb txom nyem, koj tsis txhob muab nyiaj yuav yuav khaub ncaws tej hnav, tshuav niam thiab txiv lawv tsam lawv muaj mob wb yuav xa nyiaj mus rau. Los nws kuj hais tias nyias muaj nyias ib lub neej lawm es nyias khwv rau nyias xwb, es tsis tag yus yuav khwv rau lawv. Ces nyob li ntawm nws ces nws tej nyiaj ces nws khwv tau ib hnub no tau pes tsawg, ces nws kuj cia kiag qhov qub ntawd rov qab coj mus yuav khoom los rau nws muag. Ho qhov thwj ces nws twb muab rho yuav khaub ncaws rau nws hnav ua tshiab tshiab tas li, ua zoo zoo nkauj tas li. Tab sis kuv kuj xav lawm hais tias tus hluas nkauj los yog tus poj niam kuv nyiam nyiam los yav tom ntej ces twb yog tus no es kav liam. Ces kuv kuj rov qab mus ua hauj lwm los yog kuv kuj rov qab mus ua zog dua. Ces thaum no ces kuv kuj mus txog tod ces pom kuv tus hluas nkauj ntawd cas hnub no nws ho ib leeg los. Ces kuv pom dheev nws ces kuv hais tias ua es cas ho yog koj na? Ces nws kuj teb kuv hais tias aw, yog kuv thiab mas, es koj ho tuaj ua hauj lwm rau qhov no los? Kuv kuj teb nws hais tias aw, kawm ntawv tsis tag ces kawg tuaj ua dag ua zog ua vaj ua tsev li no xwb tiag. Nws kuj teb kuv hais tias kav liam os, koj lub hom phiaj los yog koj txoj kev xav twb kom tau ib tug txawj khwv noj khwv haus nyob hauv nroog, es twb tau li yus lub siab xav lawm es txawm ua dag ua zog xwb los kav tsij rau rau siab ua thiaj txhawm tau yus lub neej os. Kuv kuj nug nws hais tias es koj ho tuaj ua dab tsi hauv no? Nws kuj teb kuv tias kuv tsis yog tuaj, kuv yeej los nyob hauv lub zos no lawm os. Es koj los nyob hauv lub zos no es koj los yuav txiv hauv no los? Nws kuj teb kuv tias aw, yog mas, kuv twb los yuav txiv tau ob lub hlis no rau hauv lub zos no lawm os. Kuv hnov dheev nws tias nws los yuav txiv, kuv kuj mob siab kawg nkaus. Kuv hais rau nws tias los, es koj los yuav txiv Hmoob dab tsi os? Os, koj tsis paub los, kuv los yuav txiv Hmoob Thoj. Kuv tus txiv ces twb yog koj tus poj niam lawv tus txiv hlob tus tub xwb es tej thaum ces ho los saib wb thiab os. Kuv nug kiag tias es yog tus hu li cas? Nws kuj hais rau kuv tias kuv tus txiv es yog tus hu ua Tub no. Yog hais tias koj paub thiab koj hnov tias muaj ib tug dab laug hu ntawd no ces kuv yog nws tus poj niam os. Os, zoo kawg mas, tus koj es kuv paub kawg os. Kuv xav tias kuv hnov tias nws yuav poj niam lawm tab sis yog yuav leej twg no es yog yuav koj los? Zoo kawg os, ua koj tau los ua wb tus niam dab laug. Nws kuj teb kuv tias aw, zoo mas, yog li ntawd ces ua koj tsaug, tej thaum es coj muam thiab neb ho los tom tsev los saib wb thiab. Kuv kuj teb nws tias aw. Nws kuj mus lawm tib tug cob xub ntxiag muaj ob tug kab lia ntxim hlub. Thaum no cas nws los yuav tau nws tus txiv no, nws kuj ua zoo nkauj los yog hais tias nws kuj ho los noj qab hnav zoo, Ua cas nws ho zoo zoo nkauj tuaj lawm. Ces nws tus txiv no, no ces kuj muaj ib txoj nyuag hauj lwm ua thiab. Nws tus txiv no yuav tau nws los txog kuj mam qhia ntaub qhia ntawv rau nws, kuj mam li qhia qhia nws, nws mam li ntse zuj zus paub zuj zus tuaj. Ces nws kuj ua tau ib lub me nyuam khw nyob rau ntawm nkawd qhov rooj muag khoom tas li. Ces thaum no kuv tus poj niam wb tuaj nyob li no, ces zoo li yus los ua dag ua zog xwb, hnav khaub khaub hlab thiab tsis phim kuv tus poj niam. Ces kuv tus poj niam txawm pib coj txawv zuj zus rau kuv. Ces wb sib hais thaum twg los kuv tus poj niam hais tias kuv tsis zoo li luag tej txiv, es tsuas niaj hnub mus ua dag ua zog xwb es cas tsis mus nrhiav nyiaj lwm yam siv, es yuav mus ua dag ua zog tas li, es thaum twg lub niag neej mam zoo li luag tej. Ces kuv tus poj niam pib coj txawv, nws kuj pib ua phem rau kuv. Ces thaum no kuv hais rau nws tias yog koj ua phem ces wb rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob pem zos. Ces nws tsis kam na, nws tsis kam ces wb sib sib ceg ces neej tsa hais tias yog wb tuaj nyob es wb sib sib ceg ces kom wb mus nyob pem vaj pem tsev, es tsis txhob tuaj nyob li no lawm. Ces wb sib sib ceg heev, ces nws tsis kam nrog kuv rov qab lawm. Ces thiaj li kom kuv niam thiab kuv txiv lawv yog nrog rau kuv cov kwv tij lawm ib tug tuaj hais. Ces tuaj txog los nws yeej hais tias yog rov qab mus nyob pem tsev ces nrauj xwb, ho yog hais tias nyob nram no ces kom kuv tawm kuv txoj hauj lwm es kuv los mus nrhiav lwm txoj ua. Ces cov kwv tij lawv kuj nug hais tias nws ho nyiam kiag txoj hauj lwm twg thiab kom es kuv ua txoj twg es nws thiaj li nyiam. Ces nws hais tias nws tsis nyiam ib tug txiv es niaj hnub mus ua dag ua zog, nws nyiam ib tug txiv es kom los nyob hauv ib lub khw es zoo nraug ntxiag xwb. Tab sis cov kwv tij kuj hais tias yog li ntawd ces kom nws qhib ib lub khw es kuv los nyob. Tab sis nws kuj hais tias nws tsis muaj nyiaj, yog leej twg yuav nyob ces kom leej twg qhib. Ces thaum no ces peb thiaj sib hais sib hais, ces nws tias yog tseem tshaj no thiab ces nws tsis yuav kuv lawm, vim rau qhov kuv niaj hnub mus ua dag ua zog los twb tsis tau nyiaj rau nws. Ces nws kuj ua khwv khwv thiab ntshe nws tham laib hluas nraug lawm los xyov yog ua cas. Ces thaum no luag yog tus neeg ntse ntse, ces luag hais zaj twg los zoo li yog tag, ces yuav cia poob los ua ib tug neeg ruam. Ces kuv khuv xim kuv tus qub hluas nkauj tas zej tas zog, kuv nim xav hais tias ab, cas thaum ub es kuv twb yog tus ub xub tham koj, es koj niam quaj tas li rau kuv, es kuv sau tsag tsab ntawv rau koj los kuv nim sau rau koj hais tias kom tsis txhob quaj quaj, es kuv nim tsis nyiam ib tug poj niam quaj quaj taug, tsis nyiam ib tug poj niam ruam ruam li koj es yuav hais tsis sib nkag siab. Es thaum no kuv tig los khuv xim kuv tus me qub hluas nkauj, kuv mam nim nco nws tshav ntuj nrig. Tab sis kuv nim tsis paub nroo rau leej twg, nim tsis paub hais rau leej twg li. Es thaum no wb lub niag neej ces nim sib tshom ib zaug tag ib zaug tuaj, sib hais ib zaug tag ib zaug tuaj. Ces kuv tus poj niam cia li khiav kiag mus raws hluas nraug lawm thiab lauj. Ces niam tais lawv los hais tsis tau, kuv los hais tsis tau. Ces yawm txiv cia li hais rau kuv hais tias vauv, txoj kev mus ua dag ua zog leej twg los yeej mus ua dag ua zog ib yam. Es twb yog koj es koj nim rau rau siab ua los kuv tus ntxhais twb tsis pom. Es kuv tus ntxhais twb raws Hmoob li no lawm ces koj txhob tu siab. Koj txhob tu siab es hais koj cov kwv tij tuaj es kom nws los neb sib tham neb sib nrauj es nyias nyob nyias. Ces thaum no ces kuv thiaj li hu kuv txiv lawv, ces kuv txiv thiab ob peb tug kwv tij lawv thiaj tuaj na. Ces lawv tuaj txog ces peb kuj sib sib tham ces nws kuj los txog ces nws hais tias nws tsis yuav kuv lawm, vim kuv yog ib tug txiv neej ruam ruam ua dag ua zog khwv hnub noj hnub xwb, es nws yuav mus yuav tus kom txawj txawj ua lag ua luam es khwv nyiaj rau nws siv xwb. Ces thaum no ces nws thiaj li txiav txim siab muab nyiaj xa kuv rov qab los rau kwv tij. Ces nws muab nyiaj xa kuv rau kwv tij tag ces kuv chim chim siab kuv quaj quaj ces nws kuj rov qab caum nws tus hluas nraug mus lawm. Ces kuv thiaj li ua ib siab hais tias kav liam, lub niag neej no txawm yuav nyob los yeej tsis txog qhov twg lawm. Ces ua ib siab yus mam mus nrhiav dua tus tshiab es pib lub neej tshiab. Ces kuv yeej quaj quaj kawg thiab os, ces kuv txiv lawv kuj hais kuv, ces kuv kuj hais rau kuv txiv hais tias ua li ntawd kom kuv txiv lawv tos kuv mus yuav ib laj npias los peb haus, kuv mam li nrog kuv txiv thiab cov kwv tij lawv los ua ke. Ces thaum no peb cov kwv tij nyob pem zos los lawv kuj yuav tau lub puav nyuag tsheb lawm thiab. Ces kuv thiaj li mus yuav ib laj npias, ces kuv mus txog ces kuv hais rau kuv tus qub hluas nkauj hais tias, Cua, kuv los yuav koj ib laj npias. Nws kuj teb kuv hais tias, Koj los yuav npias los? Yuav ces nqa ntawm koj mus. Kuv kuj nug hais tias, Ib laj li cas? Nws kuj teb kuv hais tias, Ib laj ib xees xwb os. Es muam, nej lub neej yog ua li cas tiag es muam ho khiav lawm na? Kuv kuj teb hais tias, Tej zaum yus zoo tsis txaus thiab yus tsis yog lawv lub hom phiaj, los yog yus tsis txawj khwv nyiaj rau lawv siv, nws thiaj li mus lawm os. Thaum no nws kuj hais rau kuv hais tias, Kav liam os, peb tus muam txawm khiav lawm los thiab nws tsis yuav koj los twb tseem tshuav peb ua neej ua tsav, peb coob coob nyob nram no no, neb tsis sib yuav lawm los mus tsev es tuaj dhau kev ces ho los saib peb thiab. Kuv kuj teb nws hais tias, Ua li ntawd mas, es kuv hnov tias koj los ua lub neej, koj lub neej zoo zoo lawm ces kuv twb yuav zoo siab os Cua. Thaum ub es yog koj xaiv kuv ntshe niaj hnub no koj tseem txom txom nyem nrog kuv ib tug txiv ua dag ua zog es ntshe koj twb tu tu siab yam kuv tus poj niam thiab. Nws kuj teb kuv hais tias, Txhob hais li koj, yog thaum ub koj yuav kuv ntshe koj twb muab kuv nrauj tso tseg li niaj hnub no koj tus poj niam nrauj koj lawm. Vim thaum ntawd kuv ruam ruam, nyiaj los kuv twb tsis paub, es ib ob phav xwb kuv twb suav tsis tau. Es koj thiaj tsis xaiv kuv, yog thaum ub koj xaiv kuv ntshe tus niaj hnub no koj nrauj es twb yog kuv lawm. Es puas chawj nawb mog, hnub no kuv twb los muaj kuv ib lub neej khov kho, koj twb muaj koj ib lub neej es txhob tu siab. Es kav tsij mus, muaj tus tshiab los kav tsij nrhiav, nyiam es kav tsij yuav los pab niam thiab txiv lawv lub neej los yav tom ntej thiab los txhawb nqa koj lub neej. Es txhob xav dab tsi ntau ntau, tuaj dhau kev ces los saib no peb thiab os. Kuv kuj teb hais tias, Ua li ntawd mas. Kuv kuj muab nyiaj rau Cua tag ces Cua tus txiv kuj rov qab los. Nws kuj hais tias, Au, yawm yij, koj los no los? Koj los yuav npias los yog koj ua dab tsi os? Kuv kuj teb hais tias, Aw, kuv los nqa neb ib laj npias na has. Nws kuj hais rau nws tus poj niam tias, Cua, es cas koj muab ib laj rau yawm yij xwb ho tsis muab kom ntau zog na, lawv ob peb leeg tsam tsis txaus haus. Cua kuj hais rau nws tus txiv hais tias, Ab thaub, yog koj mus ces koj mam li nqa ib laj lawv qab mas. Nws mus ces nws nqa ib laj mus xwb. Ces kuv kuj hais tias, Yawm yij, hloov khaub ncaws, koj tuaj tom tsev, tuaj tom tsev peb ho peb pas cawv, tej zaum hnub no koj tus muam wb tsis sib yuav lawm ces kuv kuj ho yuav nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv rov qab, kev thiaj tsis deb deb. Ces nws tus txiv kuj teb hais tias, Ua li ntawd mas yawm yij, ces mus ua ntej kuv mam li lawv qab tuaj. Tab sis hnub no nim no nws tus txiv muab yus hu ua yawm yij, ho nyob li ntawm nws ces nws nim nyob tib tug de tes nrub nrho. Es yus nim tig los xav hais tias, Ab Cua, thaum ub es kuv nim tsis xaiv koj, kuv nim tias koj ruam ruam, es kuv nim los khaws kiag ib tug neeg txawj ib tug neeg ntse, es cas hnub no luag txawj luag ntse es luag khiav kuv. Es ua cas kuv tsis yuav koj, es ntshe niaj hnub no wb mus ua liaj ua teb los koj twb nyob ntawm kuv ib sab luag nyub nyav. Nim muaj ob tug me kab liag ntxim ntxim hlub li koj, es ntshe niaj hnub no kuv twb tsis kho siab. Kuv nim xav twj ywm taug kev, kuv lub kua muag nim ntws si los. Los txog kuv nim los muab npias tho rau peb haus ncho ib leeg ib khob. Peb nim tham tsis muaj tsawg los nws tus txiv tuaj. Nws tus txiv tuaj peb nim tham tham, haus haus npias txaus. Ces kuv txiv lawv kuj hais tias lig lig lawm kom peb los ib tsam ntsis peb los deb deb es tsaus ntuj tsis txog tsev. Ces peb thiaj li los lawm. Kuv los lawm kuv lub siab nim dai dhuam rau Cua hais tias, Cua, cas koj nim los muaj ib lub neej es koj lub neej nim zoo zoo, es cas kuv nim tib tib koj, nim xaiv xaiv koj, es txog hnub no es kuv ho rais los ua ib tug yawg nrauj es rov qab mus nyob zom zej zom zos. Txawm li cas los puas chawj nawb mog, es thov kom koj nyob es koj ua luag ib tug niam tsev zoo, ces kuv zoo zoo siab lawm os Cua. Tab sis qhia rau koj paub hais tias Kuv lub niag siab nws yeej tseem mob heev, nws xav txog thaum wb tseem ua nkauj ua nraug, es kuv niam yog tus xub xub tau koj lub me cev nkauj xwb, koj niam yog tus xub xub tau kuv lub cev nraug xwb, es wb nim noj sib pub haus sib ce nyob tom nej tej liaj tej teb es tsis ntshai tsam luag tej pom. Es hnub no kuv mam tig los nco koj es tig khuv xim koj, mas kuv khuv xim tshaj plaws cuag nim xav txog lub niag sij hawm es kuv tau koj lub cev thawj thawj hmo, es koj niam quaj quaj es koj hais rau kuv hais tias ib tsam kuv tsis yuav koj, es kuv niam lav tag ib puas tsav yam hais tias kuv yeej yuav yuav koj, es yog kuv tsis yuav koj es kuv mus ua lub neej ces lub neej yuav tsis kawg, es puas yog thaum ub es kuv tau cog lus rau koj es kuv lub neej thiaj tsis kawg. Es thaum no kuv niam los ua ib tug yawg nrauj nyob pem zos no, kho kho siab niam rov qab mus saib koj lub qub zej qub zog, niam rov qab mus saib tej liaj tej teb puag thaum ub es kuv nrog koj ua, es kuv niam txhom txhom koj qab teb luag teb es me chaw du lug, es koj niam thiab koj txiv nrog rau koj tej nus lawv tseem ua nej tej liaj tej teb qab teb luag teb du lug lug. Es kuv niam mus zaum ib qho dhau ib qho, niam rov qab mus txog tej nyuag chaw wb sib sib thab es koj niam quaj quaj rau kuv. Es koj niam thiab koj txiv niam hais rau kuv hais tias thaum ub koj twb tsis yuav wb tus me ntxhais, niaj hnub no koj tuaj los tsis zoo dab tsi, es koj ua ib siab mus nrhiav tau ib tug kom los hlub hlub koj xwb. Es thaum no kuv thiaj li mus pom koj ib tug viv ncaus los yog koj ib co niam hluas, lawv kuj zoo nkauj tsis txawv koj thiab lawv lub siab zoo kuj tsis txawv koj. Es kuv thiaj los ua yawg nrauj nyob tau ib lub xyoos es kuv thiaj txiav txim siab yuav koj tus niam hluas no los ua kuv lub neej lawm. Es wb niam los ua wb lub neej los laus tag li no, es twb muaj tub muaj ki, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv. Tab sis los rau lub xyoo no, es kuv tus poj niam kuj tau mob mob tas zej tas zog, kuv nim kho kho ib qho dhau ib qho. Es kuv tus poj niam ces nim hlub hlub kuv tsis txawv li thaum ub koj hlub kuv thiab. Es kuv tus poj niam mob mob, es kuv nim nrhiav tsawg thaj neeb los tsis zoo, nim coj mus tsawg lub tsev tshuaj los tsis zoo. Es lawv nim kho tsis tau kuv tus poj niam, kuv tus poj niam nim quaj quaj, es nws nim hais rau kuv hais tias yawg thaub, thaum ub koj tham tham kuv tus niam laus los tsis tau, es nim no koj ho los tham kuv, es koj los yuav kuv, los wb lub niag neej nim tsis kawg, es koj yuav txuas tsawg lub neej es koj lub neej thiaj li kawg. Es kuv nim quaj quaj, kuv nim hais rau koj tus niam hluas hais tias txhob hais li koj, kuv yeej yuav kho kom koj zoo. Es nim tsis muaj tsawg hnub tsis muaj tsawg hmo, es koj tus niam hluas los yog kuv tus poj niam thiaj tau tso kuv tseg. Es cua puas yog sim neej no, es kuv siab siab phem rau koj, es kuv lub niag neej thiaj tsis kawg. Es nim ua ib tom yawg nrauj tag los rov qab los ua ib tom yawg ntsuag. Es thaum no kuv nim yuav mus pib dua ib lub neej los kuv lub niag neej twb los laus lawm. Es ntshe kuv mus yuav tau ib tug los luag tsis hlub kuv tej tub tej ki. Es nim tu tu kuv siab tas zej tas zog, es puas yog kuv siab siab phem yav niag ntuj thaum hluas hluas rau koj. Es kuv los ua kuv lub neej es pes tsawg tom pes tsawg zaus los lub niag neej thiaj tsis kawg os cua. Es xyoo no kuv tus poj niam tuag tag, nim rov qab kho kho kuv siab tas zej tas zog. Es kuv nim nco nco koj, nim xav txog puag thaum wb nim ua nkauj ua nraug sib sib hlub qab zej hauv zog txhua nrho, nim yog wb txoj kev nkauj kev nraug, nim yog wb txoj kev txij kev nkawm. Es kuv nim xav ib qho dhau ib qho los ntshe nim yog kuv siab siab phem rau koj es kuv thiaj li npam rau kuv tej nyuag lus hais rau koj puas yog cua. Txawm hais tias koj hnov kuv muab wb zaj me dab neeg tham tso rau saum no los thov koj zam lub txim es koj txhob xav li cas. Vim kuv lub niag neej ces yeej zoo raws nkaus li thaum ub kuv tsis tau koj lub cev nkauj xwb los yog kuv tau koj lub cev nkauj xwb es kuv cog lus rau koj hais tias yog kuv tau koj tag es hnub twg kuv tsis yuav koj ces kuv ua kuv lub neej es kom tsuas muaj ib tom yawg nrauj ib tom yawg ntsuag, Es hnub no es kuv los ua kuv lub niag neej es thiaj rais rov qab qees los ua yawg nraug tag es niam poob los ua yawg ntsuag lawm tiag tiag. Es koj niam mus ua koj lub neej es tub ki niam mas phaj tag. Es nyob li ntawm kuv ces niam los ua ib lub niag neej kho kho siab, niam tig xav ib qho dhau ib qho, es cas tsis zoo li thaum ub lawm. Es xyoo no kuv kho kho siab es kuv thiaj muab kuv zaj me dab neeg sau tuaj rau tus me ntxhais los yog tus me muam no tham tso rau saum huab saum cua no, tsim kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es txawm koj yog tus tswv nrog kuv koom ib zaj dab neeg no, es koj hnov los koj txhob xav li cas thiab koj txhob chim rau kuv nawb mog. Nim no ces wb twb los laus wb lawm, wb twb tsis zoo li puag thaum ub lawm. Vim wb sib yuav ntxov ntxov ces wb tej tub tej ntxhais es lawv twb loj loj tag lawm os. Es kuv yog ib tug tham koj zaj dab neeg los yog cev ncauj cev lus piav koj zaj me dab neeg, tab sis nws muaj ntau ntau tsav ntau yam, ces kuv ho tham tsis txhij tsis txhua tsis ntxaws, kuv ho muab tshem tshem pov tseg ib txhia lawm los koj txhob xav li cas thiab. Vim tias neb zaj dab neeg ces nws yeej muaj ntau ntau tsav ntau yam tu tu siab, tab sis qhov kuv tham tsis laib no ces zoo li kuv yog ib tug tib neeg tham tsis laib lo lus ntawd kuv thiaj li tsis tham tso rau koj tau mloog los yog tias tus neeg koj khuv xim tshaj rau koj tau mloog xwb. Es thaum kawg no kuv tsuas ua tsaug rau koj tus me txiv tsev tseem muaj lub siab dav los yog lub siab dawb siab zoo muab koj zaj me dab neeg tuaj tso pub rau kuv tham tsim kev lom zem rau kuv tshooj YouTube thiab. Es thaum kawg no kuv tsuas thov kom koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, es tu koj tej tub tej ki lawm yav tom ntej, txawm yus yog ib lub neej es yuav rais ua yawg nrauj tag es ho poob los ua yawg ntsuag lawm los txhob muab xav ntau ntau, es lub niag neej tseem txog nrab xwb es kav tsij mus nrhiav ib lub neej txuas rau koj lawm yav tom ntej. Ntawm koj tus qub hluas nkauj ces koj tsis txhob khuv xim lawm. Koj txawm yuav khuv xim los yeej yog lawv poj niam, ho koj tsis khuv xim los yeej yog lawv poj niam. Es koj muab xav kiag hais tias tej zaum neb yeej tiam ntaub tiam ntawv los yog hluas nkauj hluas nraug ib zaug zoo zoo xwb. Es lub ntuj yeej tsis pub neb los sib sau ua ib yim neej, es koj thiaj li tsis xaiv nws, koj thiaj muab nws tso plhuav cia rau lwm tus yuav. Es txhob xav dab tsi ntau ntau, kav tsij mus npaj ua ib lub neej lawm yav tom ntej, vim koj lub neej hnub no mus rau yav tom ntej nws yeej tseem tshuav ntev ntev rau koj na.